Soorlu ippassarli pilerisaarisaqattaarnitsinni tassa raatiukkut oqalliffiup aallakaatinnerata nalaani samminiaripput ajunngitsuliortarneq aamma nammineq kajumigalugu sulisarneq. Itisuuliornanga innuttaasut ilissi oqarasuaatikkut aamma pulaartuussaasi taama oqaannaraanni. Tassami sianertoqaaluppoq, taakkua assersuutissarpassuaqarput ajunngitsuliorneq sunaanersoq. Aallakaatitiutsinni aamma pulaartoqarpunga, meeqqat illersuissuat Aviaja Egede Lynge, aamma piniartortarput Nikolaj Heinrich, aamma politikeriuvutit tamassa, aammalu Arctic Winter Gamesi pigaluttuartoq eqqarsaatigalugu Arnakkuluk Juul Kleist tamassi tamassa. Qujanaq. Tassa ullumikkut oqalliffimmi politikkerpallaarnata eqqissivilluta ajunngitsuliortarneq aammalu nammineq sulerusuttarneq kajumigalugu eqqartulaassagutsigu. Nikolaj, illit utoqqartarigatsigit immaqa aallartikkut ilinninngaanniit. Ajunngitsuliortarneq tassa qangali kulturerisut immaqa oqaatigisinnaavarput. Aap, tassa taamaappoq. Uanga inunngorpunga nunaqarfinnguami inukitsuaqqami. Taamanikkut akissaq eqqarsaatiginagu inoqatinut ajunngitsuliorneq tassani kulturiuvoq erseqqittorujorujussuarmik. Taamaattumik inuuninni taanna ima pulasimatsigaaq ullumikkut suli misigissuseq taanna qamani ilunniippoq. Taamaattumillu aamma ullumikkut suli atorusuttaqalugu taanna inoqatinut ajunngitsuliorneq. Immaqami aamma perulernissinni tassa taamaassimammat soorlu ullumikkut tikillugu timitsinniippoq, immaqa taama oqarani. Tassami taama oqartariaqarpoq, qamani ilutsinniippoq inoqatinut ajunngitsuliorusussuseqarneq. Tassa taanna uanga meeraaninni pigiuaannavinnikuuara, aamma nalunnginnakku kalaalerpassuit tamatta taanna pigigipput taanna kulturitsinniimmammi. Inuiaagatta pigisatsinnik ataatsimoorussarusuttut. Ullumikkut suli qujanartumik aamma taanna malunnartaqaaq, aamma pingaartumik assigiinngitsunik katersuiniarnerni. Tamatta nalunaq ajorparput, atorpisariaqartitsisoqartillugu katersuiniartoqaraangat kalaallit qanoq ataatsimuullaqqissuseqarnerput. Aamma ullumikkut takusinnaasugut malillugit nalliuttorsuit pingaartumik nallilerneranni. Aamma inoqarpoq. Aamma suliffeqarfeqarpoq, aamma taamatut misigisimallutik aamma inoqatinik ajunngitsuliorusussamik pigisaqartut. Tamakkua takugaangakkit qamuuna nuannaartarpunga. Naak nalunngikkaluarlugu pissutsit qanoq ullumikkut atukkakka aamma ilungersunarsinnaatigigaat, taamaattoq suli taanna ima ersaritsigivoq suli ullumikkut atuulluni qujanartumik. Aviaja, tassa tamatta ajornartorsiunnginnatta ajunngitsuliorusuttarlutalu. Aamma meeqqat illersugaanerat naalakkersuinikkut aamma taamaakkunarpa, ajunngitsuliornissamut kissaateqarfiunerugunarpa? Qanoq ippa? Qanoq eqqarsarpit? Soorlu ajunngitsuliornissamut siunertaqarluni meeqqat illersorneqarnissaat suliaasariaqartoq ilaatigut immaqa eqqarsaataavoq. Ajunngitsuliorneq eqqarsaatigalugu soorlu soorunami pisussaavugut inuiaqatigiittut angajoqqaatullu tamatta meeqqat illersortussaallugit tamatigut. Taassuma saniatigut kisianni aamma ulluinnarni nammineq inuunitsinni periarfissaqartuaannarpugut aamma taanna imaattoq Nikolaj oqaatigisaa aallaaffigalugu qangaliuna uagut aamma kalaallit ikioqatigiinneq qanitarigipput. Taanna aamma nukik naleqartitarlu imaannaanngitsumiguna imalik. Taannalu aamma atorluarlugu inoqatitsinnik tassanilu aamma meeqqanik ikiuineq aamma periarfissaasorujussuusoq. Aamma una eqqarsaatigiinnarnagu soorlu pissakinneq immaqaluunniit juullilernerani meeqqat poortugassaanik katersineq kisianni aamma eqqarsaatigalugu pialuit nunapii eqqarsaatiginngikkaluarlugu aamma meeqqat suna eqqaamasarpaat. Meeqqat eqqaamasarpaat naleqartitat, nuannersumik misigisat. Immaqa angajoqqaat piffissaqarpianngippata kaageeralioqatigalugit, oqaloqatigalugit, tusarnaarlugit aperalugu qanoq ippisi. Aamma tamakkua ajunngitsuliornerupput. Tassalu immaqa oqartariaqarunarpugut nunatsinni amerlanerusut tamanna atorpaat angerlarsimaffimmi eqqissisimaneq ajunngitsulioqatigiinneq. Taama oqartariaqarpugut. Annertuumik pigereerparput. Ja. Kisianni soorunami aamma pissutsit nalunngilagut aamma imaannaanngitsuusinnaasartut, taamaammat aamma ilaqutariiqarsinnaasarpoq nukissaaleqisunik. Taannalu ilisimagaanni immaqa aamma nammineq nukissaqaraanni immaqa allatigut tunniussisoqarsinnaavoq aamma ikioqatigiinneq atorlugu meeqqat eqqarsaatigalugit. Tassa ilumoorpoq. Tassalu oqaatigitsiarsinnaavara aamma sinerissaminngaanniit sianertoqarmat tamakkuninnga assersuutinik assigiinngitsunik tusagaqartassagatta. Arnakkulu tassa inuusuttuulluni ikiuerusussusi nammineq kajumeralugu sulerusussusi piummat. Arctic Winter Gamesimi ilissi qilanaarunarpusi aamma nalunaartorpassuaqarunarpoq ikiuukkusuttut taamatut. Tassa juulli qilanaarnarpoq kisianni uatsinnut aamma suli allamik pisoqartussaavoq juulli qaangiuppata, juullikkut qaangiuppata qaammatit marluinnanngussapput Arctic Winter Games ingerlanneqarnissaanut. Tamattalu arlaatigut illoqarfitsinni maani kisianni aamma nunatsinni malugisussaavarput taannartaa. Inuppassuit tikeraartussaapput, qilanaarnaqaaq. Aamma oqarnittut nuanneqaaq inuit aamma amerlatigisut peqataaffigerusullugu ataatsimoorfigerusukkaat. Tikittussat, peqataasussat inuusuttuaqqat, meeqqat, inuusuttunut inersimasullu taakkua nuannersumik misigisaqarnissaat, tikilluaqqusaalluarnissaat, taanna ataatsimoorfiusoq malunnarpoq aamma inuit. Una takutitserusunneq, takutitsilluarusunneq taavalu tamaannakkut peqataalereersut aamma malunnarpoq nuannarigaat taamatut allatut ataatsimoorfeqarluni, ilaa suliffiup avataatigut, ilaquttap avataatigut nutaanik kammattaartarneq allamik sammisaqarneq taamatut ataatsimoorfissaq angisoorujussuaq taanna. Assut nuannerpoq. Tassa malunnarseriivippoq immaqa aamma qilanaarput. Taakku suleqataarusut nammineq kajumigalugu. Aappi ilaana, ilai aamma soorlu illoqarfinni allaninngaanniit saaffiginnittarput, ilai aqqusaarlutik allaffitsinnut oqarlutik. Naa, Qaqortuminngaanneerpunga, maaniikkusuppunga, qaqugu tikissaanga suleqataassaguma, ilaa taamatut qilanaarallutik aamma illoqarfimmi naapittarpagut. Aa, qilanaaqaagut pissanganaq. Kingullermik aamma peqataasimasut minnerunngitsumik misigisimasartik taanna eqqaamallugu oqarlutik. Naa, taamani imaappugut, illoqarfik taamaappoq, nuanneqaaq nuki taanna malugalugu, qiimaneq pisoqarluarneq taavalu inuusuttorpassuit taamatut nuannisartillugit, qilanaarisorujussuugaat malunnarpoq. Aqutsisoqatigiinneq ilissi Arctic Winter Gamesimi qanoq maluginiarpisiuk, nuannerpa taamatut takulluni soorlu suleqataarusussuseq angisuuvoq immaqa? Soorunalimi taanna ulapeqaagut suliassarpassuit ullut tamaasa suliarisussaallugit. Kisianni nukininnartarpoq taamatut aamma soraalerluni aqqusaarluni nammineq kajumissutsiminnik suliaqartoq illua aqqusaarlugu soorlu. Inunnik ulikkaavissoq ulapissuataartut sammisatik assigiinngitsut nuannaralugit taamatut qiimasut. Taava soorlu, nå ja, ilaa. Nuki taanna inuppassuit aamma peqataasut taamatut assut nuannerpoq, pissanganassaqaaq aamma taamatut kingorna qanoq misigisarpassuit taakkua tusassallugit. Aap, tassa apeqqutit assigiinngitsut tassunga tunngasut, tassunga tunngasorpiaq tikittarumaarpugut. Sinerissaminngaanniit sianertut oqaaseqarfigerusukkaangassigit nappaalaaginnartarumaarpusi. Siulleq oqaloqatissarput, kinami taava? Hallo? Hallo? Puarsiuna, Puas Puasen Kuummiut. Aap. Imaluunniit Tunumiutorlu Kuummiit. Kuummiit, Kuummiininngaanniit Puarsi, illit qanoq qulequttatsinnut oqarusuppimmita? Tassa siullermik ilumoorneqassavara Nikkulaat, tassa qangaanerusoq ilaa uagut kalaallit meeraanitsinni ilitsoqqussaraarput inoqatinut ajunngitsuliorusussuseq kalaallit pigisarimmassuk qangaaniilli pingaartumik qangaanerusoq ilaa. Tassa assersuutigilaaginnarlara soorlu puisittoqarsimagaangat taava neqaa ilaatigut nunaqqatinut ilisarisimasunullu agguaanneqartarpoq. Tassa ajunngitsuliorusussuseq taamanimmiilli aallartippoq. Aamma ullumikkut ilaa ajunngitsuliorusussuseq tusarnaartarlugu uanga assorsuaq iluaqusuuteqartarama tamatumuunnakkut pissutigalugu Kalaallit Nunatsinni sorpassuarnik ajunngitsuliorneq ingerlanneqarsinnaasarami. iluiannguit ikittut kisianni aamma ilaatigut immitsinnut immaqa assertuuttarsinnaasarpugut. Ajunngitsuliorusussuseq uanga eqqarsaatigileraangakku isumaliortarpunga tassaasariaqartoq. Una ajunngitsuliorusussuseq soorunami inoqatinut immaqa aningaasanik imaluunniit pigisanik arlaannik nalilinnik tunisinerusinnaavoq kisianni aamma ajunngitsuliorusussuseq tassaasariaqarpoq immaqa inoqatinut ajunngitsumik kiinnerneq. Tassa ajunngitsuliorusussutsip aamma isumaa pingaarneq. Taannalu akeqanngilaq, inuit kikkulluunniit atorsinnaasarpaat ajunngitsuliorusussuseq. Ullumikkut tusarnertarineq ajorparput soorlu immaqa meeqqat imaluunniit inuusuttut. Ajunngitsumik siunertaqarluni uparuaraanni oqarfigigaanniluunniit imatut akisarneri uangattaaq oqaaseqarfiginngilarma. Taanna tamatumuuna uanga isumaliortarpunga taannaavoq ajunngitsuliorusussusermik taanna imaqanngilaq. Immaqami paatsuuinertut immaqa oqaatigiinnarneqarsinnaavoq. Paatsuuinertut immaqa oqaatigiinnarneqarsinnaavoq. Suu, paatsuuinertut oqaatigiinnarneqarsinnaavoq. Kisianni tassa qujanartumik kalaallit ajunngitsuliorusussusermik pigisaqarpugut. Tamannalu aamma kulturereerparput uagut nammineq. Tunummiikkutta, kujataaniikkutta, kitaaniikkutta, avannaaniikkuttaluunniit immaqa tamarmik assigiippoq. Kalaallit uagut. Kalaallisut anersaallit. Kalaallisullu aamma eqqarsartartugut tamatta ajunngitsuliorusussuseq pigisarparput. Uanga aamma nammineq taamaappunga ulluinnarni inooqataanikkut aamma nunaqqatinnut ajunngitsuliorusussuseq aamma pigerusuttarpara qamuuna. Tassa inoqatit ajunngitsumik kiinnerfigalugit, qungujulaffigalugit tassaasarpoq taanna ajunngitsuliorusussutsip tamarmik immaqa ersernera. Taannalu akeqanngilaq. Puuarsi, tassa aatsaaginnaq oqariaravit, qanga pajuttoqartartoq nunaqqatigiinnut. Ullumikkut taanna takussaava, qanoq isumaqarpa, Kuummiuni suli pajuttoqartarpa soorlu pisaqartoqarsimagaanga piniagassamik? Naamik, ullumikkut takussaajunnaarpoq taanna. Annertunerusumik atorneqarunnaarpoq aammami suut pineqarsinnaasut assigiinngitsorpassuit pigilernikuuagut. Kisianni ullumikkut tassa uanga aamma malugisarpara soorunami ilaatigut suli tunisisoqartarpoq akeqanngitsumik. Kisianni ullumikkut suna tamarmi akeqalernikuummat ilaatigut akeqanngitsumik immaqa tunisinissaq inuit ilaasa kajumaneq ajorpaat. Taamatut uanga paasisarpara. Tassa suli aallakaatitat aallartinngitsut oqaloqatigiinnitsinni aamma oqarputit erinarsortitsisarsimallutit, erinarsoqatigiinneq aqutsisartuullutit. Taamatut nammineq kajumeralugu tassa suliarivat. Suu, tassa qangalili qaarsuarli imaattoq inuusuttunnguullungali tamanna aallartinnikuuara. Suli ullumikkut 70-inilaarlugu ukioqaleraluarlugu suli ingerlappara. Tassaavoq uanga nammineq kajumissutsinnik ingerlatara. Taannalu akeqanngilaq uanni, akilersinnaajunnaarpara aammami akeqanngitsuaannarpoq taamanimi ukiorparpassuit taamatut ingerlatsivugut. Tassaavoq aamma inoqatinut ajunngitsuliorusussutsip isumaa pingaartumik nalliuttorsuit nalliutilerneranni inoqatinut ajunngitsumik iliornissap isumaasa ilaat taamatut oqaannartagaq. Qanoq misigisimasarpit taamatut soorlu erinarsortitseriaraangavit immaqa tusarnersorsuit angerlarlutit eqqissigaangavit qanoq isumaliortarpit? Ja, oqaannarlanga ilaannikkut qasukujullunga imaattoq tassa imaluunniit sungiusaajartortarpunga. Tamanna assersuutissanngilara aamma utoqqalinnguuleraangamimi kisianni taamatut erinarsortitsineq ingerlalereerlugu soraaraangama tamatigut malugisartagara aajuna oqilillunga nuannaarlunga eqqissillungalu angerlartarama taavalu qasunera tamarmi peertarluni. Tamannalu nuliannut ataasiarneq oqaatigisarpara aamma. Puuarsi, utaqqilaanngualaassuutit, isersimasutta Pulaartik oqaaseqarfigerusukkamik. Kisianni siullermik Nikkulaat nappaagatsigit. Aappi. Takanna. Aap, tassa, Puuarsi oqaatsinik qujanaq. Tassa ajunngitsuliorusussuseqarneq inunnik aamma ajunngitsuliorneq assigiinngitsorpassuarnut agguarneqarsinnaavoq. Meeraanitsinni ajunngitsuliorneq eqqarsaatigissagutsigit taamanikkut angajoqqaarinngisaralugu kisianni aamma nunaqqatit assigiinngitsunik imertartuullugit. qisussaannik agguullugit. Ukiukkut apisimappata pisariaqartitsinera malillugu nivassullugit. Sorpassuarnut assigiinngitsunut meeraanermiit inersimasunngornermut. Taanna ajunngitsulioriaaseq siaartinneqarsinnaavoq. Inuusuttuunermi ajunngitsulioriaat assigiinngitsut inoqatit soorlu ajornartorsiorpatta allatigulluunniit ikiorlugit, pisariaqartitsineranut oqilisaallugit. Aamma utoqqalinermi soorlu taamanna inoqatit allaat sinerissaminngaanniit sianertarput arlaatigut ikiorneqalaarnissartik piumasaqaatit soorlu tamakkunuuna assigiinngitsutigut oqilisaallugit akissaq eqqarsaatiginagu. Tassa taanna oqaatigigakku akissaq eqqarsaatiginagu uanga nammineq misigisimasarama aamma inuuninni sivitsortumi assigiinngitsorpassuartigut aamma ikiuukkusuttarama assigiinngitsunut. Akissaq eqqarsaatiginagu. Taanna uanga isumaqarpunga akilersilluni ikiuisarneq. Akissaq eqqarsaatigineq ikiuinerminngaanniit aamma allaavoq. Akissaq eqqarsaatigineq ikiussimagaanni inummut taanna pilluaatinngortarami, uanga nammineq misigissuseq eqqarsaatigalugu pilluaatinngortarami taama isiorsimaneq. Kisianni akissaq eqqarsaatigalugu taanna aamma allaagami. Inummut ikiuunneq akilersilluni ippinnartarpoq, uanga taanna ippigilluinnartarpara. Imaappoq tigusassaqaruma, tigusassara allatut isigisarpara kisianni tunniussassaqaruma taanna uani nammineq inuttut qamuuna nuannernerusumik misigiffigisarpara. Tassa taanna inoqamik ajunngitsuliorneq aningaasat eqqarsaatiginagu inuttut nammineq tunniussinnaasimagaanni. Taanna inummut nammineq utertarpoq nuannerninngorluni aningaasaminngaanniit akisuninngorluni. Inummut qujaffigitissimagaanni pilluniluunniit assammitsilaarluni qujaffigitissimagaanni taamaaliorneq. Oorimik tigusinerminngarnik taanna uanga pilluarnarnerujorujussuartut nalilersinnaasarpara. Taamaattumik inuuninni taanna uani katannavianngilaq. Tassa inuppassuit immaqa tamanna ilisarigunarluinnarpaat, Aviaja illit aamma nappaagavit? Uangattaaq aamma Puuarsimik qujanaq oqaatsitit nuannit aamma una immikkut maluginiagaravara tassa kiinnerneq akeqanngilaq. Ila ajunngitsuliorneq eqqarsaatigalugu meeqqamut pitsaasumik kiinnerneq. Soqutiginnilluni takutitsineq. Aamma ilisimanngikkaluarlugu meeraq. Aamma tassaagami meeqqamut naleqarnermik misigititsisoq. Taannaagamili aamma aningaasanik qanorluunniit uttortarneqarsinnaanngitsoq naleqangaarmat. Meeqqat imminnut naleqartut misiginissaa. Taannalu uagut qaqugukkulluunniit kiinnerneq nuannersoq meeqqamut ingerlassinnaavarput atorsinnaallugulu. Taava soorunami una eqqaavaa aamma immaqa illisussarinngilarmami oqartoqartarnera aap taamaappoq. Inooriaaserput allanngoriartorpoq. Aamma imatut isigivara inooriaatsitta immikkoortitaarluta ikittuarannguakkoorluta inooriartornitsinni aamma ersiutaagami taanna allasussarinngilaanga. Kisianni meeqqat meeraapput. Uagununa inersimasuusugut. Uagununa kisitta takutitsinikkut meeqqat ilinniarteqqissinnaagigut immitsinnut nalugaluaruttaluunniit kiinnerfigisinnaalluta. Taamaammat uagut taanna akisussaaffigaarput. Taamaammat nuannarigiga taanna imaattoq. Puuarsi oqaaseqarnera tassa uagut iliuutsigut taakkuupput meeqqatta ilaartagaat, kupeertagaat, ilikkartagaat. Taamaammat kiinnerneq akeqanngilaq, meeqqamut naleqartitsinermut kinguneqarsinnaavoq nuanneq. Puuarsi, apeqqutissaqalaarama neriuppunga suli peqataasutit. Suu, tusarnaarparsi. Aap, Arnakkulu illit aamma nappaannguatsiarputit. Aap. Ja, tassa uunga oqaatigineqartut aamma taakkua nuanneq eqqarsaatigalugit, immaqa ulluiluit qaangiupput, arlaat juullileriarmat eqqaagamiuk qanoq naluara arlaatigut misissorneqarsimanersoq. Kisianni inuttut ila juullikkunni soorlu arlaannik pisoqaraangat tunniussineq taanna soorlu tunissummi arlaatigut tunniussaqarpunga. Taava tunisisoq, tunniussisoq taassuma misigisaa nuannaarnermeq annertuumik taanna imaqartoq. Tigusaqarnerminngaanniit ila imatut eqqarsaatigalugu taanna aamma arlaatigut tunniussineq kaageeraappat ila puisineqaaq eqqaaneqarpoq ullutsinni aamma taanna atortorujussuuarput. Immaqa tamatta pinerrarissorsuunngilagut kisianni amerlasuut kaageeraliortarlutik arlaatigut mamakkujuttuliorlutik ila atortarpaat aamma suaraagaluarpoq, sorujussuugaluarpoq taamatut tunniussilaarneq, takutitsilaarneq. Aamma meeqqanut taanna pingaaruteqarpoq. Meeqqat ila tunniussisinnaallutik arlaatigut assut nuannarisarpaat aamma taanna ingerlateqqinneqarsinnaanera ila kiinnertarneq kisianni nammineq titartakkaminnik ila arlaannik imaattoraangama taanna aamma nuannaarneq. Tassaniitillugu aallaqqaataaniilli atorsinnaallugu qanoq misigisinnaagaat tunniussineq qanoq nuannaarnartiginersoq, misigisaqarnartiginersoq. Taava taakkua sutigut assigiinngitsutigut makkua tunissuteqarneq taanna piinnarnagu kisianni inuunermi arlaatigut pissutsinut taamatut periutsinut aamma sunniuteqaqataasinnaasoq isumaqarpunga. Soorlu isumalerujussuuvoq. Aappi, taamaappineq. Tamakkua ila mikisuaqqat aamma malunnarpoq meeqqani qanoq misigisinnaasut ila, nå, arlaatigut iliuuseqarpunga, ikiorpara una tunniussivunga ila. Taava taamatut kaammattorneqarnerani aamma nuannersumik misigisaqarnerani suli aamma taanna misigerusussagaat qularnanngilaq. Puuarsi, tassa oqariaravit 70 sinnerlugit ukioqarnerarlutit. Ullumikkut pisussaaffeqarpallaarpugut immaqa tamakkua tunuarsimaarfigilaartarlugit ajunngitsuliornerit. Qanoq isumaqarpit? Suu, ullumikkut immaqa imaluunniit inuppassuutigillu inuppassuit ilaasa tamanna tunuarsimaarfigisaraavoq aamma malugisarpara. Tassami immaqa utoqqanngortugut imaluunniit utoqqanngulersugut tassa ullumikkut pissutsit najoqqutaralugit qanoq immitsinnut ajunngitsuliorfiginissarput ilaatigut eqqarsaatigivallaartanngunannginnatsigu kisianni inuugut tamatta immikkut periaasillit, inuugut tamatta immikkut eqqarsariaasillit, tamakkulu aamma soorunami inuusugut tamatta nalunngilarput. Tamatta assigiinngitsunik aamma eqqarsartaaseqarluta periaaseqartarpugut. Tamannalu aamma inuunitsinni ilaalluinnartut nalunngilara. Aap, kisianni tassa pisussaaffeqaraluaruttaluunniit ajunngitsuliorneq taanna immaqa angusaq pitsaanerpaajusarpoq. Ilaana tassaavoq, tassa pisussaaffittut immaqa isigineqartuugaluaruni ullutsinni aamma ajunngitsuliornerup isumaqarpunga sunaaffa taava immaqa uagut inuiannguusugut immitsinnut akaareqatigiinneq aqqutigalugu taamatut ajunngitsuliorfigeqatigiinneq imminnut pingaarnerpaatut inissinneqarsinnaagaluarpoq nunatsinni. Eqqarsaatit ajunngilluinnarput. Puuarsi, allamik suuteqanngikkuit qutsavigilaarallarniarpakkit. Suu, qujanaq. Ajunngikkisilu Kummiini. Qujanaq ilissilu. Ja. Tassa. Juullimilu pilluaritsi. Qujanaq ilissilu. Puuarsi Puuarsen Kummiininngaanniit oqaluutereeratsigu, kinamita tullia? Piina Qaqortuminngaanniit. Kutaa Piina. Kutaa. Illit qulequtarisatsinnut qanormita oqarusukkavit? Amerlasuukuluugaluarput soorlu ajunngitsuliortarnermut tunngasut. Aap, aap. Naalisassavakka. Naa, tassami. Uanga una ajunngitsuliortarnermut eqqarusutara uku oqaaseqartut ilaanni ilumoorama kalaallit uagut ajunngitsuliornermut silattoqqussavarput immaqa amerlanertaani pigalugu. Uanga ajunngitsuliortarnikka inoqatinnut nuannarisiivara soorlu arlaannik nalliuttukkunnut tunisisarneq. Soorlu aatsaat 70-iliima ilaquttakka tamarmik pisinnaasut katersorlugit tussiarfiginikuuarput nalisaannik. Ullaaralaarpasik arfineq-marlunut. Matia ammarlugu taamatut. Taava qanoq kingunera iserata tussiareerluta taanna kiinaat nuannaarnera ilimaginngisaminnik pisoqarnerminnik qujallutik nuannaarluni ullaaq kerseeqqatigivarput tassani. Qanormi tulluunnartigiva tigunarlunilu? Taamatut misinnarpoq soorlu tunniussaqarluni inuk nuannaartillugu ilaa. Aamma imminut pisariaqartitaq aallaavigalugu qanoq iliuuseqartarneq ajunngitsuliornikkut. Sunik allanik assersuutissaqarpimmita? Una aamma meeqqanut tunngasoq, nuannarisarpara soorlu inersimasutut soorlu meeqqat aamma soorlu qiappat. Taava nipangersarnagu, kamappat taava misigissusaa, qanoq misigissusaa iserfigalugit soorlu takusinnaallugu meerarsuseq. Taava nassuiaallugu imatut nipangersarnagu, nipangernera ilaa uanga kalaallit taanna amerlasuut atortarparput. Nipangernera immaqa imatut taava kisianni taanna atornagu meeraq nassuiaallugu. Paasisinnaavakka uani perusutaagaluarneq ilaa pinnginnagu taava kamapput ajunngilaq qianiarit. Taanna aamma arlalitsuut malugisarpara. Meeqqamut aamma meeraq arlaannik annisseqaraangamik inissaqartillugu tusarnaarlugu aamma naggataa malunnartoq takusinnaasarpara soorlu meeraq tusaaneqarsimariarluni paasineqartutut illit taava timitaannguaq oqaluttuarsorlu nuannaarluni. Erseqqittorujussuupput, utaqqilaannguarit nappaasoqarami, Aviaja nappaagavit oqaaseqalerniarit. Aluu Piina, qujanarlu oqaatsinnut. Tassa unaana oqaatsi assut nuannaralugu. Tassa taamaakkami ilaa meeraq paasineqartutut misigisoq tunissumik annertoorujussuarmik inuunermut tunisarparput. Immaqa inuunermi sinneraani pissaanik. Taavalu ilaa meeraagunik inersimasuugut tamatta misigissuseqarpugut. Meeraq qiasoq qiasarpoq misigissuseqarami. Peqquteqartuaannarporlu aamma taanna. Taamaammat misigissusai ataqqillugu tusarnaaraangatsigit aamma paasineqartutut misigisarput. Taannalu tassa oqaatigerusulluni ilaa ajunngitsuliorneq eqqartoratsigu aamma tunissutit allallu. Inuunermi tunissutaavoq taanna aamma misigissutsinik ataqqinnillunilu tusarnaarsinnaaneq. Taanna nuannarinerlugu akilaaginnarniarlugu. Tassa taamaalluinnarpoq. Meeqqat soorlu siusinnerusukkut oqartutit, meeqqat isigitinneri, meeqqat eqqaamasarpaat inersimasuulluni ingammik. Arnakkulu illit aamma nappaagavit? Aappi, tassa tassungaannaq ilassuteqarniarlunga aamma ilaatigut meeqqat inuunerissunik aamma siulersuisuni ilaagami. Taava suliniuteqaratta assigiinngitsunik. Taava tassani ilaatigut tarnip pissusaanik ilisimasallit oqaloqatigalugit meeqqanut tunngasuni soorlu. Nalunngilarput meeqqat ilaat amerlanerpaat ajunngitsumik toqqissisimallutik inuuneqarput. Kisianni aamma meeraqarpoq tapersersugassat arlaatigullu sakkortuunik immaqa misigisaqarsimasunik. Taava ila tamatta eqqartortarparput aamma, nå, qanormitaava iliuuseqarsinnaavugut, qanoq allanngueqataasinnaavagut meeqqat inuunerinnerulernissaat aamma sulissutiginiarlugu. Taava tassani soorlu ilaatigut eqqarsaqqajaasarpugut immaqa, nå, uanga sungiusaasuuguma arsartitsiguma qanoq ila ajornartorsiut annertusinnaasut meeqqanut taanna tassuunga misigisimasaat sakkortusinnaasut. Qanoq aamma taakkua ila annikitsigisut arsartitsineq qanoq allanngueqataasinnaagami. Kisianni tassani pingaartorujussuuvoq ila eqqarsaatiginissaa kikkulluunniit meeqqat illarnissaminnut nuannisarnissaminnut pisariaqartitsisarput, meeqqallu tamarmik taamatut aamma isillutik anersaartorfissaqartarput. Ila. Tamatta arlaatigut iliuuseqarsinnaavugut illoqarfitsinni, nunatsinni pisinnaasagut soqutigisagut tunngavigalugu tunniussaqartuaannarpugut inersimasut uagut. Aamma taamatut meeqqat qungujulaartinnissaat anersaartortilaarnissaat anguniarlugu. Isumaqartorujorujussuuvoq taannartaa. Taamaattumik inunnut kikkut tamarmik taamatut arlaatigut eqqarsaateqartut iliuuseqartunut nersualaarusuppakka kaammattorlugillu tassuli taamatut piinnaritsi isumaqartorujussuuvoq. Nikolaj, illit aamma nappaagavit? Aap, tassa meeqqat assigiinngitsunik aamma soorunami iliuuseqartarput. Taama tupinnanngilaq tamanna aamma meeqqat meeraanerminni aamma eqqarsariaaseq aamma peroriartornerminni atugaat tassani arlaatigut sunniuteqartarami meeqqanut. Meeqqat ilaat arlaannik perusutaqarlutik sivisuumik immaqa eqqarsaatigisimasaminik pilerisiminnik pinngikkaangamik aamma isumaa allaasarpoq, qiasarpoq, qiarujoortarput. Imaanngilaq aamma tamatigut naalaannarneqassasoq kisianni taanna piumasaat aamma arlaatigut tunniussinnaanngikkaanni soorunami oqaloqatigineqarsinnaapput taavalu aamma paasitinneqarsinnaapput. Kisianni aamma meeqqat namminneq tunniussaqartarput pingaarutilerujorujussuarnik. Ataaseq eqqaalara pingaarutilerujussuaq ullumimut allaat uani pingaaruteqartoq meeqqat tunniussaat. 2008-mi borgmesteritut, 2007-imi borgmesteritut ikkunneqarama biilerlunga aallarlungalu meeqqat siunanni nukappiaraq pingasut takuakka ilisaralunga meeqqat nuannaarlutik assatik pattariarlugit siunanni tamaani aqqusinermut avalaarlutik qitillutik aallartikkamik. Nuannaarnertik takoqqullugu. Taanna aamma tunissutaa uannut sakkortooq. Meerannguit aamma tassani malinnaasimapput. Inuit inersimasut pissusilersuutaanni malinnaanertik takutippaat uannut tunniussaq angissusia tassani. Naleqartorujorujussuupput tamakku aamma meeqqat iliuuserisinnaasai. Taamaattumik meeqqat aamma imaaginnanngilaq qarsoq pillugu arlaatigulluunniit sanioqqutaaginnarlugit kisianni aamma ilannguffigisariaqarpoq qanoq eqqarsaateqartut paasigaanni pingaartumik eqqarsaataat aamma sumiinnersut. Aamma qanoq isikkoqarnersut inoqatinut angajoqqaajunngaluartunut aamma tassani paasiniagassaqqittartorujussuupput. Soorunami meeqqat ilaqartarput oqaatigineqareersutut aamma uanga sussanngilarma illut. Kisianni tamarmik aamma taamaanngillat aamma meeraqartarput qamuuna tigusisartunik. Aamma nuannaarnermik tuniserusuttunik. Assorujorujussuaq uanga tamakku aamma misigisartakkakka uani qamani ilunni pulasarput. Pina, suli ilagivatsigut, aat? Aappi. Aappi. Tassa taakkua oqaaserineqartut, oqaaseqarfigilaarusuppigit arlaannik? Ja, una meeqqanut tunngatillugu, qanoq, uanga kalaallit ilaa kingumut eqqaasagutsigit pædagogikkimik perorsaanermik ilinniartinneqarnikuunngitsorsikkinnut amerlanerugut pereernikuuvoq. Taava ullumikkumi taamanikkut tunumut qiviaratta ullumikkut suut tamarmik nutaanngoriartornerani qanoq meeraasimaneq aallaavigalugu aamma meeqqanik tappissisoq amerlavagut immaqa pigigipput. Una meeqqanut tunngasoq meeraq peroriartornerani tassami misileraaffiit iluanni aamma meerannguaq eqqissiviitsuuppat soorlu aalaanavilluni pippat. Taava aamma inersimasut uagut kalaallit pikkoriffigisarparput. Ilaa aalavallaarneq ima pivugut ilaa taanna oqaaseq pillugu ilaa unilaarneq ima aneerniaruk ilaa. Uanga taanna mumillugu isumaqarpunga soorlu ernittami misilittagaqarfigisarpara soorlu. Taamaaligaanga immaqa en time missaani taamaateriarlugu. Taava oqarfigisinnaasarpara atiataariarlugu, ningiut takusinnaavaat ilaa aalasukuluugut imatut ulapittukuluugut misilillugu ingilaarta sofami ilaa taava meerannguaq ingeqatigilaarlugu tagiartorlugu qatigaatugut. Ilaa anersaartitsilaarlugu taanna aamma meeqqat killissaminnik aamma ujartuineq ersarittarami. Aap, aap, aappi. Ja. Tassa assigiinngitsut eqqartoriaratsigit imaat Pina soorlu inuiaqatigiit pisussaaffilersorpallaarsimanerpugut immaqa ajunngitsuliornissaq allaat ilaannikkut tunuarsimaarfigilertarlugu qanormita isumaqarpit tassunga? Uanga tassiinnartaatut isumaqarpunga una amerlanertigut inuuniapiloorneq soorlu amerlavagut aamma angajoqqaat sulisukuluusut allatut pereernikuupput meeraanertinnik, qanoruna inuttut qamuuna pisassagut peroriartornertinnik pinngitsuukkavut inuit amerlavagut pinikuunngisagut. Tassani uanga isumaqarpunga aamma inuuniapiloorneq suliniarneq ilaa inuussutissaqarnermik illimmi akilersuut tamakku aamma, qanoruna kaputartoqataasut imaannginnami kisimi imerajut imaluunniit arlaatigut pereernerluunniit arlaliisinnaagami peqqutaa. Aappi. Uanga isumaga taamaappoq. Erseqqittorujussuupput. Pina, allanik ilanngutassaqarpit? Taava una naggataani taarusussinnaavara soorlu aamma ajunngitsuliornera una anaanaga piartormat. Tassa qanoruna Piffi kingulliup ilaginerani ukiorpaaluit Danmarkimi najugaqarnikkut qatanngutiga. Taava aamma allamik nunaqarfimmi qanoruna illoqarfimmiinngitsoq taava aamma taanna nuannarisarpara soorlu ajunngitsuliorfiginikuuakka anaanannguaq. Qitornaat ukiorpaaluit takunikuunngisaa Piffi kingulleq qatanngutiga ujarlugit. Oqarfigalugu ilaa eqqortuliusoq anaana piartormat angerlassasut tamatta qatanngutigiit najussagipput. Taanna aamma nuannarisarpara ajunngitsuliornermik piliarinikuusara. Taava illoqarfimmi aamma anigaangama illoqarfitsinni soorlu inuit aqqutaani naapikkaangamik soorlu tusarnaarsinnaaneq pikkoriffigisarpara inuit taava aamma anniakaatitsiffigisarpaat tusarnaarujoortarpakka soorlu ajunngitsuliorfigalugu. Tassa aamma tusarnaarneq aamma ajunngitsuliornertut aamma nalilerneqarsinnaagunarpoq. Uanga taama isumaqarpunga. Suu, Pina, allanik oqaloqateqassagatta nalunaaqutaqaraq sukkaniarnermik. Ilumut qujavunga. Qujasorujussuuvoq sianeravit. Ilissilu qujanarlugu. Aap, tullianut ingerlaannariarutta kinamit oqaluupparput? Susanne Lyberth. Aap. Sisimiuninngaanniit. Aap. Susanne, illit qanormita qulequttatsinnut oqaaseqarusukkaluarpit? Tassa uangaana ila ajunngitsuliornertut tassami taassanerlugu imaattorpoq, kisianni uanga pissuseriakku tuniserusunneq ikkiaqajoraat. Pisaqartillunga isigisinnaasakka tunerusummerlugit ila tunniussassaqaraangamalu tunigaangatta qamuuna assut nuannaartarama aamma tunisakka. Kiinami tunniussisaramik nuannersumik ila tigullugu tunniunniagarisunnguugaluarpalluunniit. Tassa inunnik uanga taanna nuannarisara tunisineq ila. Aap. Imatut oqarsinnaavoq qinngarnangaarami. Imatut oqarsinnaavunga immaqa uanga meeraalluta angajoqqaarutsiaarsimanermi ila kingunerannik misigisimasama taamatut inuuneqalersinnikuugaanga. Naak ikkiara ajorpoq. Qinngarnaq. Kisianni tassa uanga imatut oqartarama inoqatima inersimasup nuannarinngikkaluarpangaluunniit inuuninni nuannaarutiginerpaasartagara meerannguanik ilassineqarneq. Meeqqap qanoq pineqarnini uanninngaanniit ilassiorneqarnini tupinnarluinnartumik ila meeqqap misigissusaa qanoq sunnertarpaatigut inersimasuusugut. Qanoq meeraq tunigutsigu sunnguamik tassa puigortutut immaqa ipparput kisianni arlaanni sumi takuguninga taassuma meerannguup tunisimasama eqqaamavaa. Aap, aap. Tassa inuunermi pilluarnartoq angisooq. Uterfigeqqilaassagutsigit Aviaja nappaagavit oqaaseqarfigilaarniannguatsiarput. Haluu Susanne. Haluu. Oqaatsitit nuanni aamma. Tassa unaana taanna utoqqarnut kiinnertarneq. Meeqqat utoqqarnut kiinnertarnera ila qanoq nalitutigisoq uani aamma erserami. Qanoq kiinnerneq taanna akeqanngitsoq qanoq inummut pilluartitsigisinnaanersoq ila. Taava una eqqarsaatigalugu ullutsinni inooriaaserput allanngoraluttuinnarnerani aamma immitsinnut nalusarnitsinni, meeqqat ilaat uunga piartoramik nalusatik ilassisarunnaarlugit. Taanna aamma eqqaamaqqunaq inuiaqatigiinnut soorlu ajunngilaq immitsinnut nalugaluarutta kisianni meeqqagut tassami attatiinnarusunnaq taanna ileqqoq. Meeqqatsinnut qanortoq ingerlateqqitsigu ilinniartillugillu qanoq utoqqartagut ilassineqalaaraangamik qanoq misigisarnersut. Aamma nalugaluarlugit. Taannaana ileqqoq misigisunga nuannersoq qanortoq ingerlateqqitsigu meeqqatsinnut ilinniutigalugu. Soorlumi assersuutigalugu ila massakkut uagut utoqqalinersiaannaqarpugut ima qitornatta allaat oqarfigisarpagatsigu imatut taama piunnaarniarsigit ernuttasi ernutaqqiutsisi utoqqalinersiaannaqarpugut. Uanga imatut oqarfigisarakkit naamik uanga inuunera allanngortissinnaanngilara peqqitsillunga inuuneq taanna atugara ingerlattuarusuppara. Ila, oqaasissaqarnartorujussuugaluarpoq. Oqalunnalulersoortarluni ajornaqaaq. Aamma assersuutitut taasinnaasara ima ukua Soorlu peqatigiiffimmi ukiuni 25-ni suleqataanikuugama. Ukiorpassuit. Taavalu timikkusanngiissuteqarnera pillugu taamaatinnikuullunga. Taava taamaariarmat ulluinnarma allaat inunnik attavigineqartuarnera inersimasuni ilaa. Qujaniarfigineqartarnera, paasiniaavigineqartarnera. Imatut ooqarfigigukkit massakkut uanga tassani suleqataanngilanga aakkusaaffissatit. Taava imatut oqarfigineqartarama: Illit ilisarisimanerullutillu saaffikkuminartuugavit. Uanga nalugaluarlugu ilaat taamatut pissuseqartuunera ersersikkaangassuk taakku inuit qamuuna tigusarpara nuanningaartumik tuppallutigingaarlugulu. Aap, tassa Susanne Lyberth, erseqqittorujussuupput oqariartuutitit. Suu, qujanaq. Suu, alla aamma angumerilaarnerusunnarnermik. Ilaana, suulut, kusanara utoqqaaneqaqqissanngila Nikkulaap uanga kusanariakku oqarpallakkavit utoqqartarput. Ajunngitsoq, siullerluarsi. Aap, qujanarsi sianeravit. Bye. Bye. Arnakkulu illit aamma nappaagavit. Ia, taannaana Susa oqaatigisaanut tunngasumik. Tamatta takuneqarnissarput pisariaqartipparput ilaa kinannguugaluarutta. Arlaatigut takuneqarnissarput malugilaarneqarnissarput aappi tassa nalunngilara ilaa. Uaniipputit, takugakkit maaniipputit ilaa ataatsimoornermut aamma misigineq taanna. Aamma ataatsimoornermut arlaatigut misigisaqaraangatta aamma takutinnikuugamiuk ilaa akisussaaffimmi arlaatigut kivitseqataarusunnerput, peqataarusunnerput, ilaa ataatsimuussusermik misigineq tassani aamma taakkua nukittortaramik, Aviaja aamma oqarpoq ilaa, ilaqutariinngikkaluarlugu, ilisimasarinngikkaluarlugu kisianni inoqatigiippugut tamatta nunaqqatigiippugut taamatut imaattorusulluta. Taavalu kivitseqatigiikkusunneq, ilaa kivitseqatigiinneq tassani aamma nukittorsarneqartarnera aamma takuneqarsinnaalluni. Assut pingaaruteqartorujussuaq. Ja. Tullia oqarasuaammi piareersimasoq kinami taava? Holger Lennert. Holger Lennert. Ja. Suminngaanniit? Nuussuartaaninngaanniit. Aappi. Illit aamma oqariartuuteqarusupputit, qanorooq? Tassa taakku ajunngitsuliortarneq maani nunatsinni ilaqutariinnik massakkullu avissaarnikuulluta sineriammi tamarmik inuppassuit qatanngutigut avissaarnikuugatta ataatsikkut tamatta juullikkuunneq qatigiilluartaratta. Massakkut tassa avissaarfiginnikuuvugut siornatigut massakkut allanngornikuugamik. Sineriammiikkaangatta tamatta ataatsimoortaraluni massakkut tamatta immikkoortilernikuuvugut. Suu. Aamma tamakku angajoqqaavut aamma qimaarutereernikuugamik aamma tamakku eqqarsaaterpassuit qamaniikkaluartut assorsuaq ajoraluarami maqaasinartorpassuugamik. Suu. Tassa ajunngitsuliornermik misigisaqangaarfigereernikuullugit maqaasinarput taakku. Tassa tamakku assut maqaasinaramik angaakkut aatsakkugut tassa qatanngutinnguillu aamma tamakku eqqarsaatigisaraluarlugit tamatta tassa avissaarnikuugatta aamma nuliami qatanngutaa aamma avissaarnikuugamik. Holger, isumaqarpunga erseqqittorujussuarnik oqartutit. Aamma ullutsinni maqaasineqarsinnaasartut ajunngitsuliorneq. Tassa taamaappoq maqaasinartorpassuit amersagaluaqaat. Tamakku eqqarsaatit ajunngitsuliortarnerit qanga pereersimasut. Tamakku tassa massakkut qaangiunnikuugamik avissaarnermi. Suu. Taakku assorsuaq eqqarsaatit najoraluaratsigit. Suu. Suu, Holger Lennert, allamik oqaasissaqanngikkuit qujagallarpunga aamma aqqaninngulerami Radioavisi aallakaatittussaammat. Suu, ajunnginniaruk, iutisiorsuarniarisi. Aa, qujanarlu sianeravit. Qujanartumik. Ja, bye. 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 Immaqa aqqarngup tungaanut tassa sivikitsunnguummat pisussaaffilersornerput inuiaqatigiittut, Nikolaj, qanoq isumaqarpit? Annertuallaalersimanerpa allaat immaqa ajunngitsuliorneq kinguariartortulerluni, qanoq isumaqarpit? Tassa taanna inuiaqatigiinni pisussaaffilersugaanerput imaluunniit nammineq aamma pisussaaffilersueqataanerput malunnartorujussuuvoq inuiaqatigiinni susassaqaqatigiinnermut aamma annikillisaasoq. Taanna malugisimasaqaara uanga nammineq. Aamma eqqaanngitsorusunngilara siornatigut pissutsit ullut atorsimasagut. Soorlu aatsaannguaq eqqarsaatigisai ilaqutariit ataatsimooqallaratta nalliuttorsuit pingaartumik nuannernera tassani aamma imminut tunioraaqatigiinneq, saqqumisuinnaanngitsoq kisianni inuttut. Taama angisoorujussuusimagaluarpoq kisianni massakkut susassaqaqatigiinnitta aamma arlaanni, sumi arlaanni atorfissaqartitaanerput aallaavigalugu peeruttarnerput. Tamakkua soorunami aamma malunnartorujussuupput. Tamatsinnut inuiaqatigiinni taanna atorparput. Tassa tamakkuupput aamma susassaqaqatigiinnerup iluani. Pinngitsoorsinnaanngisagut ullumikkut inuiaat siuariartortut, nunat siuariartortut. Atugaannut taanna ilaavoq aamma qimakkuminaatsorujussuaq. Taamaattumik malunnarpoq ullumikkut tamatsinnut taanna ilaqutariinni atuuppoq aamma sinerissatsinni. Iluatsitsisaqaagut ilaqutannguagut ilaanni allamiikkaluartut juullikkunni aggertillugit ilagisinnaagaangatsigit. Tassa iluatsitsinertut uanga taanna nalilertarpara soorunami aamma tassani susassaqaqatigiinnerup iluani nuannarneruneq. Soorlulusooq nalliuttorsuup aamma kimeqarnerulluni nalliuttarnera tassani misigisinnaasaratsigu. Taamaattumik aatsaannguaq oqaluttoq ilumoorluinnarpoq. Tassa immaqa assersuutigisinnaavara Canada Statsradiofonia TV-alu. Tamakkuninnga aallakaatitaarannguani naatsunik eqqaasitsiuartarpoq, ajunngitsuliorneq, nammineq kajumigalugu sulineq, susassaqaqatigiinneq, inuiaqatigiinneq pingaartuusoq. Immaqa nunatsinni taamaaliortariaqaraluartugut. Taannalu apeqqutiginngilara, Aviaja, illit nappaavutit aamma. Uanga eqqarsaatigigakku Nikolaj isumaqatigigakku aamma Holger aamma isumaqatigalugu tassa. Ila una inuiaqatigiit ineriartornerat allanngortissinnaanngilarput. Aamma ilaquttagut immaqa sinerissamiipput. Aamma annertuumik sulisariaqarpugut nunatsinni inuuniarneq imaannaanngitsorujussuuvoq, akisoorujussuuvoq. Taakkua avaqqussinnaanngilagut. Aamma taamaammat qanga ajunngitsulioriaaseq, ikioqatigeeriaaserlu aamma sunnigaavoq pinngitsoornani. Kisianni soorlu aallaqqaataani eqqartorippoq pigereerparput qamuuna. Immaqa periarfissatsialaavoq uani taava periuseq nutaaq taava pigereerutsigu tulluarsarlugu immaqa qangatut eqqeqqeqqissaanngikkaluarluni kisianni nalinga, taanna pilluarnartua, ikioqatigiinnermut tunngasoq qanoruna nutaamik ujartorniaripput. Immaqaana aamma taanna tikinneqarsinnaajartortoq soorlu ugguarsinnaavugut maqaasisaqaat, uanga aamma maqaasisaqaakka utoqqartakka aamma pissutsit qanga maqaasiuaannassavakka immaqa. Kisianni aamma akuerisariaqarnikuuara maannakkut tassa pissutsit taamaapput. Ajunngitsuliorneq pillugu nutaarsiassaqartitsiviit allapput qanittukkut, tassa atuarfinni klassini pujortarfiunngitsuni Akunnaarmiut meeqqat pujortarneq ajorsimagamik 30.000 koruuninik akissarsipput, normu to-qarpoq aamma normu tre-qarlutillu. Aamma Kalaallit Rødkorsiat juullimi ikiuutissanik ukioq manna aatsaat taama agguaassitigisoq tamanut nalunaarutigivaat. Tassa nunatsinni assigiinngitsutigut ullutsinni ajunngitsuliortoqartartoq aamma takussaavoq. Aammami soorlu Facebook takuinnaraanni iffiortorpassuit, nammineq pinnersaatinik sanasut, peqaqaaq ajunngitsuliortut. Oqaluussassatsinnullu immaqa ikaarsaarutta kinamita oqalupparput? Qaqortumi Flavia Gabriel. Aa, Flavia, kutaa. Kutaa. Illit qulequttatsinnut qanormita oqaasissaqaravit? Ja. Tusarlugu Ima ilanngukkut sulaamerlunga. Tassa uanga aamma ajunngitsuliorneq nuannareqigakku meeraaninniilli. Taava ataatatsinni uanga kisianni anaanaariarnikuuvunga. Ataatatsinni tassa peroriartoratta. Ataatagut soorlu nunaqarfiuqamiilluni ingammik, nunaqarfimmiilluni. Piniartunik ilaqarluni. Tassa massakkut sinnerlugit ukioqarpunga. Ajunngitsuliortarneq. Taavalu uagut ataatagut meeraagatta. Ataatagut pisaraangami. Taava pajuttortittaramisugut. Taanna ilitsoqqunnikuugakku uanga. Tassa inuusuttunngoraluarpunga, aamalumi utoqqanngoraluarpunga. Tunisineq nuannarisukuluugakku. Soorlu una imatut uanga eqqarsaatigisara. Tuniserusulluni, tunisilluni. Soorlu akini taamatut qujareersoq uanga nuannaajallallunga. Taava soorlu tunukkaangakku nuannaakuluarlunga inuunermi allamik pulasartunga. Taava misigisimasarama. Ja, assut taanna uanga misigisaq nuannarisarakku. Immaqa tassa meeraanitsinniittumi aamma oqaluffigineqartarpugut. Tunisineq pilluarnarneruvoq tigusinermik. Tamakku uatta eqqaagaangakkit nuannarisarnermik tuniserusuttarlungali. Ja. Flavia, qanormi soorlu suni assersuuteqarsinnaava, sunummita pajuttarassi? Tassa pisaavinik. Ataatatta pisaavinik. Soorlu suna? Pisaavanut ilaa neqinik, uunikut, uuneqanngitsut. Tamakkuninnga pisaqanngitsunik pajuttortittaramisugut. Nukaagaluaralu. Ja. Pikkunassaqaaq misigisaq. Tassa taamatut tunisineq. Ja, taamatut siuaasaqarluni ullumimut tikikkakku uanga ajunngitsuliornissannik assut qamuuna pigisaqarlunga. Ja. Suu, Flavia, uterfigeqqilaallatsiassagatsigit nappaasoqarama maani aallakaatitsivitsinni. Ja. Arnakkulu nappaagavit. Ja. Aappi, hallo Flavia, qujanarlu. Hallo. Hallo. Imaattoq taannaana eqqaasaq aamma ilaa pajuttarneq. Aamma kulturitsinni taanna ilaa suugaluarpalluunniit pajulaarneq aamma ilaa tunniussaq sunaagaluarpalluunniit taannartaa, nå, eqqaamavatsigit ilaa isumagerusuppatsigit, taannartaa aamma tassaniittorujussuugami ilaa nuannertarluni, eqqaamaneqarluni, nå. Ja, ilumut. Taavalu aamma oqaluttuassartaa arlaatigut aamma uagut pikkoriffigisaratsigu ilaa oqaluttuaqartilaarlugu, ukua kaageeqqat uuma sanaarisimavai imatut, ernuttammaakkua sanaavit ilaa nammineq sananeqarsinnaavoq kisianni oqaluttuaqartillugit, puisi una akkamma pisaa ilaa assammama misigissutsinnut inuunitsinnut oqaluttuarisaanitsinnullu aamma atorluartaratsigu soorlu aamma nereqatigiikkaangatta, nereqatigiinneruna taanna aamma immikkut ilaa nuannersorpassuarnik eqqaamasaqarfiusartoq. Tassanilu nerinermi ataata tuttutaa akka puisi una pisarinikuuaa uuma ilaa arlaatigut taamatut inuit aamma peqataatinneqartarami eqqaamaneqarlutillu eqqarsarpunga aamma tassani soorlu juullikkunni aamma ilaatigut taanna atortarparput ilaa oqaluttuanngortarami taavalu inuit ilaa peqataanngikkaluartut tassaniinngikkaluartulluunniit aamma ilaatinneqartarlutik pajugutaat taanna imaattorlu tarnerat immaqa peqataatinneqarluni. Nikolaj, illit aamma nappaagavit? Arnakkulu oqaasii ilumoorluinnarpoq. Kisianni uanga nappaaninnut tunngavigaara oqaasiisa ilaat ilumoorluinnaqqissaartoq. Tunisineq tigusinermit pilluarnarnerummat. Taanna malunnartaqigami. Assersuutigalugu uanga aamma pigisaqartaratta assigiinngitsualunnguanik inuit allat perusutaanni. Pingaartumik nalliuttorsuit nallileraangata ilaanni saaffigineqartarpugut ukuuteqarpusiaasii immaqa. Taava pisilaarta taakkunannga. Uanga tunniukkumanerusarpakka. Nalunnginnakku tunniutiinnarukkit akilersinnagit taava uannut tuttussaq ersinngikkaluarluni nuannernerussasoq akilersinneraninngaanniit taamaattumik aamma ajunngitsuliorusunneq pingaartumik nalliuttorsuit nallilernerani sorpassuarnik imaqarsinnaasut aamma tassaniittarpoq. Tunissut taamanna ittoq inummut tunisisumut utertartoq nuannarninngorluni pilluarnarnerusunngorlunilu. Tassa taanna aamma kalaallit kulturitsinni aamma ilaammat nuannequtaalluinnartarpoq. Flavia, qanormita nukissamik atsigisumik ilinnut tunisisarpit taamanikkut ingammik meeraallutit ilaa soorlu pajuttuigaangavit taamatut? Tassa pajoreerluta anigaangatta nuannarnerujussuarmik pigisaqalertarpugut. Soorlumi nuannersukuluumik tunitsisimalluta. Aamma taava ima tassa massakkut utoqqanngorpunga. Aamma tunisineq qaqugukkulluunniit ullup ingerlanerani. Aamma qanoq oqassuunga uanga paasisarakku ilaanni ilimaginngisaavinnik pajutsillunga. Tunisilluni pilluarnartorujussuugami. Soorlu ilimaginngisaavinnik ilaanni sumilluunniit pajutsilaarlunga, tunitsilaarlunga. Immaqa tassa tunisisarnermik akinngattaraanga. Uanga taama isumaqartarpunga. Soorlu immaqa tunniussimasat uterlunilusooq immaqa taama oqaraanni. Aa, ilumut taamatut. Ja. Nuanneqaaq tunisilluni. Nuanneqaaq tunisilluni. Ilumut nuannertaqaaq. Nikkulaamut aamma oqaatigisaa oqaasii taanna arlaatigut makkunani eqqartukkatsinni tamarmi taanna qitiugami pingaaruteqarluni tassa susassareqatigiinnerput ilaa. Ilassinnikkutta tunniussaqarutta arlaatigut aaqqissuussigutta inuit peqataatinniarlugit nuannaartinniarlugit. Susassareqatigiinnerput tassani malugisaratsigu. Aammalu uatsinnut aamma peroriartornitsinni kulturitsinni ilaasorujussuulluni ilaa. Susassareqatigiinnerup nukia taava nuannernera taannartaa tunngaviulluinnarluni. Flavia, immaqa ataatsimik marlunnguanilluunniit angumerisaqarniassagatta maanna qujagallarpunga. Immaqa, ja. Ja, tassa aamma una ilanngutilaassavara soorlu ataatsimoorluta isersimaqatigiikkaangatta. Soorlu tunisaqanngikkaluarluni ineqatigut nuannaaqatigalugit. Aamma pissarsinartorujussuuvoq. Ja, taanna ilanngutilaarpara. Suu, qujavungalu. Ja, peqataagavit. Ilumut, ja. Aap. Ja. Bye. Bye. Aviaja, illit aamma tassunga oqaaseqarusukkavit? Nikkulaallu Arnakkulullu oqaasiinik isumaqataagama aamma imaattoq Flaviamut. Una eqqarsaatigalugu radioavisinnginnerani eqqaasarput. Inooriaaseq allanngorpoq, taava immaqa una ajunngitsulioriaaseq imaluunniit imminut ikioqatigeriaaseq immaqa aamma allanngoriartorpoq. Kisianni una eqqarsaatigalugu pajussilaartarneq, taanna maannakkut eqqaaneqartoq nalitoorujussuaq aamma piffissorujussuaq atortariaqanngilaq tassani. Mammalaaginnguamik nammineq sanaamik immaqaluunniit aalisagannguamik aasap ingerlanerani pisaarisimasaannik qerititsivimminngaanniit pajussilaarneq sivisusariaqanngilaq. Taavalu aamma kiinnerneq taanna aamma piffissaq imaattoq, piffissami atuisuunani. Ingerlateqqinnissaanut ilaa taakkua assut naleqartut. Ilumoorluinnarpoq. Oqarasuaatikkut oqaloqateqaqqissagatta, kinami taava? Peter Aronsen, Aappilattumik Peter. Aap. Aappilattup avani. Aap, Upernaviup pigisaani. Aap, takanna illit sunamita qulequtatsinnut oqariartuutigerusukkit? Qulequttat pingasut imaqarnersaassimagutta. Paasinarpa? Aappi. Immikkaat pingasut naatikullanniit. Suu, takanna. Siullermik, siullerpaartaannaa iluatsillugu apersuisisi aammali inimi isersimaqatisi juulliorluarnissaq nikitsaappassi. Qujanaq. Qujanaq. Siullermik ajunngitsuliortarneq uanga meeraaninni tutaam allisarama. Nunaqarfiit siammasikkallarmata. Eqqarsaatigilaarpara siullertut imaqarniliitillugu innaarsuit pisiniarfeqanngikkallarmata Naajaarmiillu asimeeqarpinik taarneqartagallarmata. Meeraaninni pisinnaaliorninni suleqarneqarnanga ikiittarsimagama akitsorsiit pinnagit. Kisiannili ataasiakkaat oorumininngaarmik tunisarsimavaannga qamuuna pilluaatigisartakkaannik. Maanna inuunermi innersaatoreerakku, qujaniarlunga aammali taakkunani qulaqissamut soorluli sooq poortugariuttuarmik ullumi tunineqartunga inuugajorpissami sianeraluaraangama inuuteqartinneqarnanga sipporukkaasarama. Paasinarpa? Ja, paasinarpoq. Assersuutigalugu ukiut pingasut akornanni Seeqarpalimmi piniartut ajornartorsiormata naalakkersuisunut qinerseqartaraluarlutik juullip tungaanut tapiippigineqanngimmata uanga soraluara isumatsorsuariarlugu atuartut takusimanngisaannakkakka ikisivigisimavakka ulloqinnermi atugassaanik. Paasinarpa? Aappi. Aamma ukiut tulliani ingerlattualersimavara taamanikkut aningaasaminngaarmik ikisillunga atuarfiit pisortaat aqqutigalugu ulloqinnermi nuukkutut innginnami seqineqanngitsorsuarmiikkami taanna Seeqarpalik. Taartuinnartoq ullorita kisiisa qaammalli kapallillaraangat taakkua inuillu inuilli imminut inikitsunnguugami imminut qiimmateqartigiinneq. Taanna tamaat killippara. Aap. Tullia Danmarkimi kræftertut ukiut pingasut akornanni katersuiniartoqarmat Upernavimmi nalaat toqqinnaartumik tasamaniitsimagunga. Taavali nalaatsornermik ukioq tamanna qaattartartuariarama aminnguit tunisartakkami akii uningasuutimininnguakka tasamani atorluarsimavakka aqagussaq puiorlugu. Aap. Katersortarfimmi katersuiniartoqarmat kræftertut tulliaqutaralugu. Taava januaarilersoq komiteeninngaanniit qujaniarfigineqarpunga katersuiniarnermi illoqarfimmi nunaqarfimmiuugaluarlunga uannut atuinngikkaluit pisiarisarsimavakka kaataatsinermi naak oqarnittut amiinnannguit illuatungerisaruloorlugit ilaatigut aallarniarkigoortumik kiingakkut. Qujaniarfigineqarpunga komitéeniit. Danmarkimi uninngasut qujassutissaqartut uanga tapersersuinera annertooq pissarsiarigamikkit. Paasinarpa? Ila, ila, paasinartorujussuuvoq. Aammali piniartut ukiuanni 87-imi qujagunga akornatsinniimmat Nikolaj Henrik. Taassuma assigigaanni peqarama. Piniartut ukiuanni Upernavik Kommuniani tussaamiikkallarama Namminersornerit Oqartussat Karl Egede aningaasaateqarfia. Tulliaqutaralugu qinerseqanngisaannartunga nersornaasigaangama taanna assersuut ilaagami kukkunngikkuma. Qujanngajuttuarpunga taama ajunngitsuliortarneq inuit takusimanngisat uanga angalatigama. Annami insimaveqarluni taamani ajunngitsunik pinnittarluni kinguaavi puiortanngillat allaalli kammagiinneq aallartittarpoq taanna ataqqinniinneq illuatungeralugu. Peter Aronsen, tassa oqaluttuaravit Siorapalummut pajussimallutit. Qanoq isillugit apuuppa taakkua pajuguutisi taamanikkut? Tassa maannakkut pajugutikka taanna katappapuunngilara aningaasanik atuarfiit pisortaat aqqutigalugu siusinaalaartumik ikissisarpunga aningaasamininngornik. Pisiniarfeqarmat taakkua pisiniutseriarlutik akkuaattarpaat taava. Sianerfeqartarpoq angajoqqaavisinik qujaniarlutik juullikkunni, juulliaqqakkunni, taava kingornatigut Tetraali pilluarnaq takusimanngisaq taamani tapassiilaarluni. Suu, Peter Aronsen Aappilattuninngaanniit avani, isumaqarpunga erseqqittorujussuaq aamma qujaannartariaqassuugut ataasinnguaq angumerilaarniassagatsigu. Aap. Aap, qujavunga. Arlaat annikitsunnguamik-oqarsinnaagaluaruni siulikka minutsippatsiit oqaluttarmat assut arlaat oqaaseqarsinnaagaluaruni Nikolaj Henriksen imaattoqarsinnaagaluarpoq. Aap, tassa nappaagamik pingasuullutik. Aap, taamaattumik qujanaq. Oqaaseqarfigissavaat. Qujanarlu sianeravit. Qujanaq illillu. Aap, tassa tulleriissaatiinnariarussi Nikolaj siulliullutit. Aap, Peter Aronsenimut qujavunga. Aamma oqaluttuaa soorunami pingaartumik kingulliit ilisarnarput. Tassa inuppaaluupput aamma Karl Egede aningaasaateqarfianinngaanniit aamma nersornaaserneqarsimasut aamma atsioqataaffigisimasakka taamani kattuffimmi siulittaasuunermi nalaani. Oqaatigissavara aamma taanna ajunngitsuliornertut. Ajunngitsuliorneq aallaavigalugu inoqatinnut suli assigiinngitsunik pisussaaffinnik taanna tunniunneqartarmat. Inuit malunnaatilimmik sulisimasut nunatsinnut. Taamannak inuulissarsiornerup tungaatigut aamma sunniuteqartumik. Aamma taakkua nunatsinni ajunngitsumik sunniuteqartarmata. Taassuminnga nersornaaserneqartarput aningaasartalimmik, assiliartalimmillu. Aamma eqqaamavara inuk taanna pineqartoq tamakku akornanniimmat. Oqaluttuai assigiinngitsut annerusumik oqaaseqarfigissanngilakkit kisianni tassa ilisarnartulerujussuupput. Aamma piffissaq eqqarsaatigalugu aamma naggataatigut juullimi pilluaqquinnassavara aamma neriuppunga uatitulli aamma juulli tipaatsunnartua atorumaaraat ilaquttanilu. Ilissi aamma nappaagassi Aviaja Arnakkulullu arlallit siulliusoq. Aviaja. Aluu, Peter. Aluu. Alianaapputit. Qujanaq. Qujanaq. Qujanarlu oqaatsinut aamma illittaaq juullisiorluarnissannut kissaappakka ilaqutatillu. Qujanaq. Uangaana oqaatsitit eqqarsalersikkaanga imatut. Aamma inuppassuaqarmat saqquminianngikkaluarlutik annertuumik ajunngitsuliortartut uani aamma qujaffigisassarujussuusut ukua, ilaa, soorlu immaqa tusagassiuutitigut allatigulluunniit saqqumilaassutiginngikkaluarlugu ikiuisartut amerlaqaat aamma kalaaleqatigut. Soorlu assersuutigiinnarlugu nalunngilara juullikkunni erinarsoqatigiit Qissiakkut akeqanngitsumik aamma namminneq napparsimasunut tussiaqattaariartortarput. Taamaattorpassuupput aamma akornatsinni attortinnartut nuanneq. Aamma maligassiuisut ilaa taamatut. Aap. Tunisinerup ima pilluarnartua atorlugu namminiussutsiminik tunisisartut. Taakkuukua aamma tassami qujamasunnaq taakkorpassuaqarmat aamma. Taannaana eqqaalaaginnarniarlugu. Arnakkuluk. Qujanaq. Ja, aamma uanga naggataatigut uani juullimi pilluaqqorusuppakkit qujanarlu nuanneqaat tusalaarlugit taakkua assigiinngitsut ajunngitsuliornermut tunngasut. Tassani aamma periarfissaq una atulaarniarlugu oqarlugu ilaa kivitseqatigiinnerput tassani qanoq pingaaruteqartorujussuugami arlaatigut ilaa iliuuseqalaarnissarput kivitseqatigiilluta makkua soorlu assersuutitut taava ilaa pisariaqartitsisinnaasut tapersersorneqarnissaminnut arlaatigut kivitseqatigiiffigalugu illoqarfeqatigiinngikkaluarlugu, ilaqutariinngikkaluarlugu. Taamaattumillu aamma uagut Timersoqatigiit Kattuffiat meeqqat inuunerussullu suleqatigalugu 2016, Kivitsisat 2016-imik atsernikuuarput aalajangiullugu tassani nammineq kajumissutsiminnik sulinerup ukiorissagaa. Ilaa suliniutisorpassuit annertuut mikinerusullu taamatut saqqumilaartinnissaat kaammattuutitununa aamma atorniarlugu. Qaa takanna aamma atorluartigu ukioq taanna makkorpassuit iliuuserineqartut nuannersut saqqumilaartillugit. Nutaanillu immaqa aamma pilersitsiorluta taamatut. Aap, qujanaq. Qujanaq. Sianersimasumullu maannakkut qujasariaqalerpugut tassa Peter Aronsen Aappilattuninngaanniit ulloqeqqanut qiteqqummat. Maanili isersimaqatitsinnut kingulliulluni oqaaseqartoq Arnakkuluk J. Kleist, aamma Aviaja Egede Lynge meeqqat illersuisuat, aammalu Nikolaj Heinrich piniartoq politikererlu. Oqaatigiinnassavara tassa Tulliani sisamanngorpat juulliarartussaammat oqalliffittoqassanngilaq. Aamma ukiutoqqami aamma oqalliffittoqassanngilaq sisamanngornerusussaammat, aatsaat januaarip 7-ianni oqalliffik aallakaatinneqaqqissaaq toqqaannartoq. Taamaakkaluartoq arlaannik oqallissutissanik pillit uunga mailersinnaapput oqalliffik@knr.gl. Tamassi juulli atorluarniarissiuk, nalliuttut atorluarlugit ukiortaamullu iserluarisi. Ulloq manna qujanaq. Qujan.